Քրիստոսի ճանապարհը սրտի բաց ճամբայ է, ոչ իշխանութեան, ոչ պատիւի, այլ հեզութեան եւ պատրաստակամութեան լսելու, փոխուելու եւ ծառայելու։ Ու այսօր, երբ մեր աչքերը կը տեսնեն, թէ ով է սրտով աղօթողը, ով է լուռ ծառայողը, ով է Աստուած յիշողը, արդէն ալ լոյսը փոխադրուած է։ Եւ կ'ըլլայ մեր ողբերգութիւնը, որ յաւիտեան ալ չանդրադառնանք, թէ սրբութիւնը զրկուեցաւ իր տեղէն, եւ Աստուած լռեցուց անոնց, որոնք վեց հոգեւոր աստիճաններ ունին, բայց չունին վեց կաթիլ աղօթք։ Եւ յիրաւի, երբ Աստուած դուրս կու գայ վեհարանէն եւ կը մտնէ խորհրդարան, այլեւս գործ ունինք ազգի վերականգնումի, այլ մակարդակով։ Ոչ թէ եկեղեցւոյ բարեկարգման, այլ Աստուած կամ Աստուծոյ ուղղակի ներգործութեան։ Եւ այս է պատճառը, որ չպէտք է վախնալ, երբ լոյսը տեղաշարժուի։ Պէտք է մաքրել այն տունը, որ ձգած է իր լոյսը փոշիի տակ։